Wel, gai ddiolch i chi, Mr Llywydd, a diolch yn arbennig i Bwrdd o Darlith DAVIES am estyn y gwahoddiad i mi draddodi eleni. Ac dwi'n siŵr fydd y pwnc ddim yn sioc i unrhyw un ohonoch chi. Ond efallai y bydd o yn heriol bod chi'n gweld bod ni wedi defnyddio'r gair hanfodol. Wel, rwan ta, mae cymaint dros y blynyddoedd yn anffodus, ond safbwynt i, wedi gweld Caplaniaeth fel gwaith ymylol i brif waith yr Eglwys. Dwi'n cofio, chi'n gwybod, da chi'n cofio'n iawn, a diolch i'r drefn, Parchg a Meiron Roberts, fo oedd un o Caplaniaeth cyntaf ni y myd diwydiant. A dwi'n cofio pan oes i nôl o fod yn gaplan ar y môr. Dyma fo'n dweutha fi, wel, croeso nôl, dyna beidi, ti'n meddwl o. Bydd hein i gyd yn meddwl croeso nôl i'r weinidogaeth, fel bod chdi wedi bod mewn rhywle arall ac yn bell o holl waith yr Eglwys. A felly, bore yma dwi eisiau canolbwyntio ar pam mae Caplaniaeth yn hanfodol i fywyd yr Eglwys. A mae'r cyfiawnhad am y gair hanfodol yna yn dod o adroddiad symposiwm arbennig ar ddiwinyddiaeth Cristnogol o Caplaniaeth a ddigwyddodd yn Nghaergrawnt yn 2015. Ymateb preifathro coleg tŷ Wesgot ar y pryd, Martin Seeley, oedd deud hyn. Gofyn y cwestiwn nath o, pam mae Caplaniaeth yn cael ei dibrisio fel hanfodol, neu hanfodol ran o ymateb yr Eglwys i alwad Duw i fod yn bresenoldeb byw yn y byd. Mae ffrwyth y symposiwn yn ymddangos yn y llyfr, dwi'n gobeithio ddaw i fyny rwan, a dyna chi, The Christian Theology of Chaplaincy. Mae'n werth gwrando hefyd ar eiriau John Capron, a dyma nhw. Mae Caplaniaeth yn cael ei weld fel sioe ymylol i ddealltwriaeth canolog yr Eglwys. Ond, pan mae Caplaniaeth yn datblygu yn gyflym i weinidogaeth lawn a lleug, mae'r cwestiwn yn siŵr o godi i ba raddau mae strwythurau traddodiadol yr Eglwys yn medru cynnig cenhadaeth effeithiol. O ddechrau hanes yr Eglwys, yr her i'w cenhadu, fe oedden ni wedi pwysleisio yn y gymanfa eleni. Yn syml, wedi canfod y ffydd mae'r arglwydd yn ein cofleidio a'n cadarnhau cyn gofyn i ni ddanos ei gariad tuag at eraill, gan arwain rhai sydd ddim yn ymwybodol o frintio'i refenyl i ddod yn agosach ato. A defaid eraill sydd gennyf i ddod ynt o'r gorlan hon. Da chi'n creaduriaid od, da chi'n meddwl bod un lot o dach. Ond chi oedd nes i wrando na chi llynedd yn y gymanfa yma. Oeddech chi'n trafod y weinidogaeth a gwneud dim byd ond sôn am y weinidogaeth traddodiadol neu yr weinidogaeth arloesol. O da iawn chi, ond strwywch, eisiau clywed dim byd am Caplaniaeth yna. Be sy'n ar i ni, dydwch? Oherwydd, pan da chi'n edrych ar hanes, mae Caplaniaeth wedi bod yn rhan hanfodol o holl genhadaeth yr arglwydd. Pan da chi'n edrych ar lyfr arall, Chaplaincy Ministry, dyma chi, sbiwch y teitl, Chaplaincy Ministry and the Mission of the Church. Mae'n egwyd syndod fod yr holl drafodaeth yn batryma arloesol ddim yn tynnu sylw at y cyfraniad mae Caplaniaid yn ei wneud. Iawn i chi ystyried hynny. Gobeithio fe bydd i'r ddarlith hon ddechrau gyfuro diffyg heddiw yma. Ac yn ystod y ddarlith eleni, fe fyddaf yn ddigon naturiol yn tynnu ar fy mhrofiad, ond nid bod yn bersonol yw'r bwriad yn hytrach pwyso ar yr hyn y bu mi ac eraill ddysgu, mwyn darganfod egwyddorion cyffredinol am sut i weithredu ym mhob Caplaniaeth.
Gael ddechrau wrth sôn am ddiffyg y drefn crefyddol. Ia. Tueddiad unrhyw drefn crefyddol ydy bod yn fiewnblyg. Roedd hyn yn wir iawn o sectau gnostig yn y ganrif gyntaf, yn pwysleisio na ellir fod yn gadwedig, ond i bai eich bod yn rhannu'r profiadau neu'r gwybodaeth cyfrinachol. Rhaid bod yn un ohono ni, a hynny'n esgor ar agwedd fiewnblyg sydd yn amddiffyn y drefn heb geisio mestyn at eraill, sef atynt hwy. Sefyll yn y pwlpid a dweud wrth eraill, heb agosau i ofyn os ydyn nhw eisiau gwrando. Efallai fod yr eglwys wedi colli tir, a bod rhai wedi sefyll o hirbell, gan adael i'n capeli fynd yn glybiau preifat i'r aelodau, heb unrhyw ymdrech i hysbysebu, heb sôn am estyn gwahoddiad. Yn hanes yr eglwys mae llawer wedi gweld cenhadaeth fel a gyhoeddi'r byd gan ddefnyddio'n iaith ni. Pan fydd rhai yn gofyn yn ymhoriad i be ysgogodd una i adael fwy unidogaeth bugeiliol gyntaf yn Llanberis ac yn tirio i faes Caplaniaeth yn y llynnes, y gwir yw fy mod wedi teimlo'n rhwystredig oedd i fiewn i drefn ac arferion oedd yn cynnal yr achosion heb unrhyw ddyhead i ymestyn allan a choesi ffiniau newydd i gyfarfod â'r pobl oedd ddim yn perthyn. Mae ymroi i waith Caplaniaeth ym mhob oes yn danos parodrwydd i gyrraedd at eraill a symud o'r man adnabyddus, cyffyrddus, mwyn agosau at rhai sydd yn wahanol i ni. Y dehead dwyfol yna sydd wedi ysgogi Caplaniaeth ar hyd yr oesoedd a wedi esgor ar lu o wahanol meysydd o weithgaredd. Wel, gadewch chi fynd yn ôl hanes y cychwyn. Efallai bydd edrych yn ôl yn gymorth i ni roi Caplaniaeth yn ei cyd-destun cywir. Yn hanesyddol, fe gododd y term caplan o'r Lladin capellanus, sef y capal lle roedd y Caplaniaid yn gweddio. Dyna, wrth gwrs, yr elfen ysbrydol warchodol o'r swydd. Ond, wrth i ni symud ymlaen, da ni'n gweld y defnydd o'r geiriau yn symud. Mae'r gair capal yn codi o'r gair capella yn y Lladin. A capa, sef clogyn Sant Martin o Tours. Wel, medda chi, beth sydd gan clogyn yw hen sant i wneud o. Wel, mae rhaid ni ddeall yr hanes. Mi roedd Sant Martin yn bodoli yn y 4edd ganrif. A'r hyn a gwnaeth y sant gyda'i glogyn sydd yn danos yr elfen genhadol at eraill. Yn ôl y stori, fe roedd y sant yn marchoga drwy giat dinas Tours, pan welodd gardotyn yn rhannu yn y rhew. Fe rwygodd ei glogyn yn hanner a'i roi dros y cardotyn gwan mewn trigaredd. Daeth y Caplaniaid cynnar i sylweddoli mae nid gwarchod y clogyn oedd yn bwysig, ond danos yr un trigaredd a ddanosodd yr hen sant. Datblygodd y gwaith o falu am eraill trwy weddio tostynt a drwy trefnu ffyrdd i gyfarfod ei anghenion ymarferol. Ac o hyn y tyfodd gwaith y mynachlog a'r abatu ar ysbytau cyntaf. Cyn gadael yr hanes, mae'n bwysig dadansoddi fod y Caplaniaid ar y cychwyn yn warchodwyr o'r hyn a fu. Cyn derbyn, mae nid bod yn guraduron crefyddol oedd ei galwedigaeth, ond ymatab i alwad y Duw byw fel wnaeth Sant Martin, drwy ddanos trigaredd at yr anghennus. Efallai yn ein cyfnod ni fod angen ymwybyddiaeth newydd o symud ein ffocws gyfeillion
o warchod ein hetifeddiaeth i weithredu yn drigarog tuag at genhedlaeth newydd sydd angen clywed ar efengyl. Dwn yn ôl at yr argyhoeddiad, nad oedd dyn yn ei wendid, ei glodi, neu afiechyd a'i fydreddu, byth tu draw i drigaredd ein diw, byth tu draw i gyrhaeddiad ei gariad. A gwaith y caplan ym mhob oes yw gwreddu hyn trwy nesau mewn ffydd at yr anhyfarwydd gan geisio wrth gwrs arweiniad yr ysbryd. Pan gyfyd y cwestiwn beth yw caplaniaeth ar ddechrau llyfr Alan T. Baker, The Foundations of Chaplaincy, gyda llaw dwi'n hynod ddiolchgar i'r parchedig brifathro John Tidno Williams fod yn oedd fy sylw i at y gyfrol yma. Dwi'n credu, John, mae chdi di'r unig un ar ôl yn cyfundeb sydd dal i dderbyn yr Expository Times. Llan gyfarchiadau i ti ar hynny. Wel, dyma chi be oedd gan y cyfeillion yma i ddweud. Dwi am ddyfynu. Mae caplaniaeth ar wahân i batrama bugeiliol traddodiadol, oherwydd y mae'n cadw'r ffocws ar fod yn weinidogaeth o bresenoldeb ymysg rhai sydd y tu allan i'r eglwys. Chi'n gweld y bwyslais? Bod yn bresennol gyda rhai sydd tu allan i'r eglwys. Mae caplaniaeth yn ymwneud â cheisio rhannu profiad o fywyd a gwaith bob dydd. Gweinidogaeth o bresenoldeb sydd yn cario'r genhadaeth yn agosach at y bobl. Yn unol â'n dealltwriaeth o'r ymgnawdoliad, sef bod Duw gyda ni. Mae rhaid i gaplan effeithiol fod yn bresennol gyda phobl. Yn ei lyfr, Chaplaincy, a Ministry of Presence, mae Matt Saunders yn dadansoddi fod yna o leia 4 ffordd o fod yn bresennol. Dyma chi'r 4 i chi. Yn gyntaf, gyda chi'ch hunan. Iawn, hunan ymwybyddiaeth a dirniadaeth. Yn ail, yn agorad i bresenoldeb yr arglwydd, gyda ymddiriadaeth gwirioneddol. Os ydych chi'n gweithredu mydd caplaniaeth gyfeillion, mi ddwch chi i ymwybodol iawn fod angen ymddiriadaeth gwirioneddol. Yn drydydd, i fod yn bresennol gydag eraill, a cheisio ysganhau ei sefyllfa, ac yn bedwerydd, ceisio arwain eraill i fod yn bresennol gyda'r arglwydd mewn ffordd gwirioneddol. Tydi bobl yn chyfadwch. Ni fyddai unrhyw amaethwr nefsa werth ei halen yn meddwl mynd allan i hau heb aredig y tir gyntaf. Pam felly dydwch chi? Yma cymaint yn yr eglwys yn meddwl y gallant rannu'r efengyl heb wneud yr ymdrech i baratoi'r ffordd. Fel y gwyddom mae'r arglwydd 2 hanes wedi paratoi'r ffordd. Os ydym am gyfathrebu gyda'r byd o'n hymgylch, rhaid codi pontydd mwyn cyrraedd y rhai sydd yn byw yn bell o wirionedd ar y ffydd. A fel y gwyddon ni, gall unrhyw ffwl chwalu pont. I chodi hi ydy'r gamp. Gweithio ar sefydlu pontydd cyfeillarwch mae caplaniaeth effeithiol wedi gwneud ar hyd hanes yr eglwys fawr. Dyna pam mae caplaniaeth yn hanfodol i fywyd yr eglwys. Wel, erbyn heddiw, mae'r eglwys fyd eang wedi cefnogi caplaniaeth mewn llawer o amrywiol feisydd, a gadewch i ni rwan edrych ar rai ohonynt. Yn gyntaf, ysbytai a hosbis. Dyma'n aml y caplaniaeth mae llawer o'r cyhoedd yn ymwybodol ohono. Mae'r newidiadau yn natblygiad meddylfryd y gwasanaeth iechyd wedi creu addasiad yn natur y gwaith. Ymysg nifer helaeth o lyfrau ar gael. Mae Chaplaincy and the Soul of Health and Social Care. Golygwyd hwn gan Iwan Kelly a John Swinton, a cyhoeddwyd yn gymharol ddiweddar yn 2020. Yn ymdriniaeth cynhwysfawr o'r maes fel y gymau heddiw
da chi, be bynnag da chi'n neud, os da chi'n mynd i mewn i Caplaniaeth, beidiwch a meddwl bod chi'n gwybod oherwydd bod y cenhedlaeth dwytha ddim yn gwybod. Mae'n rhaid chi gadw yn gyfoes wrth symud o oes i oes. Ac wrth gwrs, gobeithio y bod chi gyd bellach wedi bod digon doeth i ddarllen darlith ddifus parchedig Eric Jones a fe gyhoeddwyd llynedd dan y teitl Cysur o'r Claf. A mae hwnna'n ddefnyddiol iawn yn rhywun o'n chi sy'n eisiau gweithredu iawn ysbyty. Da ni'n symud ymlaen yn sydyn i fyd addysg. Ceir nifer yn gweithredu mewn ysgolion a cholygau gan gynnig cyfle i wrando a galluogi. Mae nifer o lyfrau yn trafod y maes gan dynnu sylw at ei effaith. Yn Handbook of Christian Chaplaincy Studies, fe welir esiamplau amrywiol iawn. Dyma eiriau caplan i ysgol. Fy mhrif amcan a gweledigaeth ydy cymorth y bobl ifanc, chai yn gyffyrddus yn faterol, ond yn glawd yn ysbrydol, i feddwl am realaeth Duw. Fy nobaith ydy dechrau rhywbeth ynddynt, efallai na ddaw i lawn dwf, tan blynyddoedd yn ddiweddarach. A dyma eiriau caplan i brifysgol. Mae gan caplan gradd o annibyniaeth, a mae llawer yn gweld y Caplaniaeth fel yr unig le y gallant ddod o hyd i gymorth ddiduedd. Fel gwyddoch chi, da ni'n ffodus iawn am y cyfundeb bod y Parchg Fôn Rhys wedi gweithredu fel caplan am flynyddoedd yn Prifysgol De Cymru, a mi glwswch chi sôn am hynny neithiwr. Gai symud i carchardau. Mae'n bwysig fod pob carcharor newydd yn derbyn croeso gan rhywun all gynnig gwrandawiad a chymorth gwahanol i'w gwarchodwyr. Mae'n rhan o'r llyfr Being a Chaplain, rhan o'r SPCK Library of Mission. Yn adrodd hanes yr hyn sydd yn digwydd mewn 4 gwahanol math o garchar. Yn HMP Wandsworth, mae tros i 1,600 o garcharion a 750 aelod o'r staff. Rhai carcharion yno am ddyddiau a rhai am oes. Digon naturiol mae gan rai anghenion iechyd meddwl dwys yn hyd at dibyniaeth a tueddiadau gwrth cymdeithasol. Dyma ddywed un o'r Caplaniaeth, a dwi'n hoff o'r ddywed yma. Rhaid fod yn ddoeth, trigarog a gwylaidd, a wedi ei gyflawni gyda hiwmor iach. Wel, dwi'n yn gofod eithaf chi'n ydw, fod yn hysgrifennydd cyffredinol presennol ni wedi gweithredu fel caplan mewn carchar. Ac os gael ddeud, dyna pam dydw i ddim yn rhyfeddu bod ti'n medru trin mor hawdd hefo aelodau'r Cymru. Gai symud i faes diwydiant, lle mae llawer o gwmnïau'n croesawu cael rhywun allai cymorth i gadw dyletswydd gofal. Rhai pobl yn sylweddoli bod cadw dyletswydd gofal yn rhan o gyfraith wlad. A felly mae cwmnïau'n falch iawn os oes rhywun yn barod i'w helpu nhw yn y gwaith yna. Mae cyrsiau arbenigol ar gael wedi caratoi gan y Workplace Chaplaincy Mission. A da chi'n gweld rwan bod ni'n danos i chi gan obeithio bod na her i chi gysylltu a gweld sut mae'r gwaith yma yn symud ymlaen. Pan ddech chi eisiau i'r Industrial Mission Association yna, ond fel bod dim arall, mae wedi symud ymlaen. Workplace Chaplaincy Mission. Fe gais cyfle i weithredu am 7 mlynedd ar ddechrau'r ganrif, a braf tystio i'r croeso ar y her o sefydlu perthynas gyda rhai ar lawr ffatri diwydiannau amrywiol. Cofiwn amball un yn dweud fy mod yn mynd at ddiw i mewn i'r ffatri. A fi'n atab o amser bod i wedi canfod bod Duw yn yma i ni. Wel, gyfeillion gwasanaethau cyhoeddus, heddlu y brigad dan
ambulance. Mae'n syndod pa amgylchiadau sydd yn codi. Pan yn gweithredu fel caplan i'r brigad dan, cefai sgwrs gyda cyfaill oedd wrth i ddyletswydd mewn safle demwain ac yn torri allan rhyw gradur allan o'r car ac a sylweddoli yn sydyn mae gyfaill yn wysl. Sut mae'ch dychmyg chi? Na chi sioc. A dyna chi bwysig ydw i'n medru rhannu a prosesu yr hyn sy'n digwydd. Mae yna ddigon o lyfryddiaeth wrth gwrs i'w gael ar Caplaniaeth yma'n Prydain, ond dwi am ei annu'ch bryd chi. Dwi am eich gwachodd chi i fynd ymhellach a gweld os ydych chi am ddarllen am gaplan yr Indianapolis Metropolitan Police Department. Ewch ymhell gyfeillion. The Theology of Chaplaincy in Modern Society, Windy on Berry. Diddorol. Fel da ni wedi cael yn y gymanfel yn ni, pobl o gwahanol rannau o'r byd. A beth sy'n rhyfeddol, bod nhw'n gwneud yr un gwaith. Drwy arweiniad yr ysbryd. Wel, da ni'n dod yn lluoedd arfog. A Caplaniaeth wedi bod yn gweithredu yn ei plith drwy hanes. Gan na alla bod yn ddiduedd yn hyn o beth, wrth gwrs, roedd yn cofio fy mhrafiad a dyna dynnu sylw at the Sea Chaplains gan Gordon Taylor. Chi'n gwybod y peth mwyaf werthfawrogaeth i oedd yn gaplan yn y llynnes frenhinol? Oedd y geiriau bach oedd yn y comisiwn bod i fod yn gyfaill ac yn gynhorydd i bawb. Chi ddade? I fod yn gyfaill ac yn gynhorydd i bawb. Ac yn bersonol cyn i mi symud ymlaen, mi efallai fyswn ni yn gofyn i'r Gymdeithas Hanes rhywbryd, oherwydd maen nhw wedi cael eu hesgydduso. Gofio'r Caplaniaid o misg yn gweinidogion ni, weithredodd yn hollol arbennig yn chyfeloedd byd gydrif dwytha. Mae nhw wedi mynd yn afel. Wel, rwan ta dwi am symud i byd chwaraeon. Erbyn hyn mae nifer o timau proffesiynol ym myd chwaraeon yn cynnwys Caplaniaid. Diddorol iawn i mi oedd darllen hanes Stewart Wood, y caplan i dîm pêl-droed Caergrawnt yn ei lyfr Keeping Faith in the Team. Danos wrth gwrs sut yma ei cadw'r balans rhwng fod yn weinidog, ond hefyd yn gaplan. Pwysig gyda llaw pwysleisio, mae nid yn pêl-droed yn unig y mae Caplaniaeth yn cael ei gynnal. Mae yna rwydwaith dan yr enw Sports Chaplaincy UK, a buan iawn yn chi o hyd i unrhyw ddiddordeb sydd gynnwch chi efallai, a bysach chi fodlon gweithredu fel caplan. Ac yn mynd ymchwil i ar gyfer y ddarlith hon, y hyn sydd wedi'n syfrdanu ydy na yn y maes yma gynnwch chi gymaint o Caplaniaid yn Nghymru. Yna dros i 100 gyda chi fideo. A pan ydych chi'n meddwl am cyflwr yn hyn o'r ni ag eraill, bod yna dros i 100 o Caplaniaid yn gweithredu y myd chwaraeon. A dyna chi byd amaeth a chefn gwlad. Mae unigrwydd wrth gwrs y myd y ffarmwr yn ddihareb. A da gweld nifer yn hyd ar elusen tir dewi yma yn Nghymru yn gweithredu mwyn pwysleisio bod cymorth ar gael. Gyfeillion annwyl nid yw'r rhestr yma, wrth gwrs, dim ond yn cyffwrdd ond ychydig esiampla. Wrth ymchwilio, gedwch yn y fideo, fydd oesi ar draws caplan i gasino. When the chips are down, Ac efallai bod chi'n meddwl bod hynny'n rhyfeddol. Ond bod na chi'n meddwl cymaint yma na drafferthion efo pobl yn mynd yn glwym i gamblo. Dyna chi'r lle gorau i rywun fod yna i wrando heb farnu. Wel, gyfeillion annwyl, fel da chi wedi clywed,
Mae'r darlun yn gyffredinol yma yn Nghymru wrth i adnoddau ariannol a dynol y brifenwadau a fynd yn brin, wedi arwain at leihad yn y nifer o gaplaniaid ar dir ein gwlad. Nid felly tros y ffin na drwy'r byd i gyd. Yn anffodus, gyfeillion yn wyldani ar ei holi yn Nghymru. Mae nifer gaplaniaid wedi cynyddu tros y ffin, wedi cynyddu mewn rhannau eraill o'r byd, ond da ni ar ei holi. Efallai fod o'n dychymyg ac antur. Fel y bu i mi ddarganfod yn myd diwydiant, mae ambell i gwmni yn barod i ariannu'r gwaith, gan gydnabod fod presenoldeb Caplan yn wasanaeth i'w gweithwyr. Wel, rwan ta dwi am symud o hanes cyffredinol Caplaniaeth i ofyn i ni sut mae paratoi ar gyfer y gwaith. Dyma chi ddyfyniad diddorol. Mae llawer i darpar Caplan yn ofni bod ar yr un llwybr anhyffyrddus o ddioddefaint eraill. A mae bod yn bryderus am wynebu y cwestiynau anodd. Dych chi'n cael hwn anodd. Mae Duw wedi gwneud hyn i fi. Mae'r Caplan effeithiol yn dysgu sut i wynebu'r sefyllfaoedd heriol gan weddio am gyfle trawsffurfiol i yn un ffydd o'r newydd. Mae chi'n gymeriad hoff gen i, a fod ddigas at sefydlu hosbis. Dwi'n mwyn os chi'n clywed amdani, Dame Cicely Saunders. Na gymeriad. Dyma beth ddod ni. Fe wnawn popeth y gallwn ni, nid yn unig eich cymorth i farw'n tanifus, ond hefyd i fyw hyd eich marwlau. Dwi'n cofio hanes y Caplan oedd wrth i gwely angau hi, a mi roedd o mor hi a gofyn iddi be oedd i di edrych am wrth ddewis Caplaniaeth. Da chi gwybod i atab i? Beth o modd efo hwn? I would want someone who's been well battered by life. Da de. Un sydd wedi bod yn hanol y stormydd, ac felly a'r gallu i gyfarfod eraill wrth fynd trwy'r stormydd mawr. Diolch i hyfforddiant trylwyr y barchedig anwyl Hathro Hali Williams, John a finna'n gofio fo'n iawn. Fe ddysgais ar ddechrau fy weinidlogaeth. Mae da i'w gweddio cyn mynd i mewn i sefyllfa newydd. Ti'r ysbryd sanctaidd wedi ar y ffordd. Bydd i'n niwl a dda. I cherddau'n gywir hannerga. Ni byddi di yn blaen. Wel, rhaid bod yn hunan onest gyfellion. Yn hawdd weithio na fi. Ond mae eisiau bod yn hunan onest am ein cymhellion. A sicrhau ei bod yn rhai cywir. Hynny yw, erfyn am allu'r ysbryd i garu a derbyn amrywiaeth helaeth plant yr arglwydd. Wrth baratoi, fydd y chwalais rhodat gasgliad o bregethau Martin Luther King yn ei lyfr The Strength to Love. Rwy'n chwilio amdano i rhywbeth, os ydych chi roed i darllen y bregethau yma. Dyma gynno fo i ddweud am gariad. Love is the most durable power in the world. A chi dda, anhofiwch diwr ysel. Love is the most powerful. Hew, ffantastig. A dyma ath o mlaen i ddweud. You may not like them, but God requires us to love them. A dyma 4 penawd arall i chi feddwl amdan. Am gariad. Yn gyntaf, mae rhaid ni dderbyn cariad Duw ato. Yn ail, ein bod yn ceisio caru Duw gyda gynddiriadau llwyr. Ein bod yn caru ein hunain ynddo sylwch. Da ni medru bod yn reit gas efo'n hunan weithiau tyda. Mae rhaid ni gofio bod Duw yn caru ni am gweld yn hunan ynddo Ac yn bedwerydd ein bod yn danos ei gariad cynhaliol i eraill. Ni allwn roi'r hyn sydd ddim gennym. Ge ddeud ni eto?
Fedran ni'n rhoi rhywbeth sy'n gynnon ni. A mor syml â hynny. A'n hanfodol iawn i gofio hyn. Y fam Teresa ddwedodd pa mor bwysig yw gwneud y pethau bychain gyda cariad mawr. Geiriau sydd yma'n hymryd gwrs yn adlewyrchu her Dewi Sant i wneud y pethau bychain yn llawen. Wel, rhaid gochelch ag cilnig gyfellion, sydd yn ceisio gwneud i eraill ffitio'n delweddau ni, yn lle ei cymell i fod yr hyn yma'r arglwydd am iddynt fod. Dyma eiriau un o Caplaniaeth y llu awyr. Mae cariad Crist y mae'r Caplaniaeth yn ei ddanos yn bwysicach i'r milwyr na'r enwadau na'i diwinyddiaeth. Mae cariad yn bwysicach na ffydd ac fi anhofiwn hynny'n rhy yma. Agwedd aneiddfed sydd eisiau gwneud eraill fel y ni. Mae gwaith Caplaniaeth yn gofyn am ryfedd a mynedd yw. I gyfarfod a derbyn eraill fel y gymaint a cheisio ei gweld trwy lygaid yr arglwydd, nid trwy lygaid diffygiol ni. A fod Caplaniaeth yn agosáu yn aml at sefyllfaoedd anodd a heriol, mae'n anenrheidiol ei bod yn meddu ffydd cadar ac yn sicr o'i galwedigaeth, neu'n fuan iawn y cant ei llorio gan rhai o'r amgylchiadau anisgwyl a trist y byddent yn ei trin. Wrth ddarllen am gefndir nifer o Caplaniaeth, mae nifer yn adrodd eu profiadau amrywiol ac yn aml yn mynegu'r profiad o ddychwelyd o sefyllfaoedd dirdynol ac yn gofyn yn un sy'n hunan sut y gall y rhai sydd heb rannu'r profiad ddeall. Yn wyneb hyn, mae sefydlu strwythyr i gynnal Caplaniaeth yn bwysig ac yn ddyletswydd ar eglwysi sydd yn ei gyrru allan i'r byd. Gan ddychwelyd at yr hyn a fynegwyd ar y cychwyn am y ffordd mae llawer o'r enwadau yn gweld Caplaniaeth yn waith ar y cyrion. Mae hyn yn gallu arwain i lawer weithredu heb deimlo cynhaliaeth eu cyflawn aelodau. Wel, rwan ta, i fi eich rhan pwysicaf hyn, sut i weithredu? Y cam cyntaf, wel, wrth fynd am y cyfweliad gwreiddiol yn y weinyddiaeth amddiffyn. Chi'n gwybod y cwestiwn cyntaf ges i? Ydych chi'n ddyn swil? Ydych chi'n nabod fi? Oedd y cadur bach yma ddim yn nabod i'n agwedd, so ni'n meddwl sut na'i atab hwn. Chi'n gwybod beth i eisiau ddo? O na, meddwl i, dwi o Gaernarfon, so neb yn swil yn Gaernarfon. Ac dyma i atab o ar ei union. Da iawn, mynegodd fy ngholwg. Nid oes gennym eisiau Caplaniaeth swil. Pobl sydd yn aros yn ei caban yn disgwyl i eraill ddod atynt. Yn hytrach ydym eisiau rhywun sydd yn ddigon hyderus i grwydro o gwmpas y llon yn ceisio sefydlu perthynas gyda'r morwyr. Mae cymeryd y cam cyntaf gyfellion yn hanfodol i waith Caplaniaeth. Ac os ystyriwn ewyllus ein diw, dyna'n union y gwnaeth e neu gyda'r amgynodoliad. Daeth o'r nef i lawr. Dyw y cam cyntaf ydy'n diw ni. Dwi'n cofio pan eisi ar lon am y tro cyntaf. A cofio yr un ddath i feddwl yn dweud bod i'n gorfod agosau at eraill. A da chi'n camu ymlaen, ac oeddech chi'n gweld rhai pobl, beth yw hwn? A mae rhaid i chi feddu ar y nerth yn yr arglwydd. I gamu ymlaen, ac i gyfarch, ac i geisio bod yn llawen. Ac wrth wneud hynny'n reolaidd, da chi'n torri dipyn bach ar ran awsterau. A da chi'n gweld bod na sefydlu perthynas yn dechrau digwydd o gam i gam, yn greu cyfeillarwch byw ac effeithio. Wrth gwrs, mewn ambell i gyd-destun fe fydd rhai yn wrthwynebus. A mae rhaid paratoi ffordd o wynebu hyn. Mae gallu pob unigolyn yn mynd i ddibynnu, wrth gwrs, ar ei bersonoliaeth. Y ffordd i, wrth gwrs, fyddech chi'n gwybod oedd defnyddio hiwmor. Fel yn hanes un aelod o'r morleu, fel mae'r un sy'n dweud.
A dyma fo'n gweld fi yn cyrraedd, a dyma fo'n dweud, o, dechrau cychwyn. Dwi'n yn licio Padres. Be da chi'n neud yma? Chofod nata fi, o, dwi ar yn wyliau boi. Pan da chi ar fod hon gyfeillion, mae rhaid chi geisio cyd fyw efo phawb. So gen i ddim digon o ffydd i gerdded ar y dŵr. Mewn amser, geis i wahoddiad i'r mesteg lle roedd y cadur bach yma yn byw ymysg i gyfeillion eraill. Ac dyma fynd i lawr a dechrau sgwrsio efo'r cyfeillion eraill. A chi'n gwybod, mi drodd hwn rownd. Gyda ganner, de. Ylwch Padre, dwi'n dweud chi. Dwi'n yn licio bobl sy'n dweud fi beth i credu. Chi'n gwybod, dwi'n yn credu dim byd o. Dwi'n yn credu dim byd, a dwi'n dweud chi. Pan fydda i farw, dyna fydd y niwad i. Dyna fydd y niwad i. Diolch i ddiw am hynny, di si. A fel chi gyd, mae hwg ydych efo'r chi. Dwi'n deud y stori oherwydd nid yna oedd i diwedd i chi weld. Mi ddoes i arfer mynd o amgylch y llon yn y middle watch rhwng hanner nos a 4 borad i hynny. Sa chi'n dychryn mewn unrhyw ofalaeth os chi'n neud hynny. Ond dysgis i bod y morwyr yn unig yn ei man dyletswydd. A dyna pam. Oedd o'n beth doedd ti'n neud. A pwy dda allan o tywyllwch i ddod y cadur wedi bod mor wrthbus. Cyferthu'n siriol. Ac am y tro gyntaf i fywyd. Chi'n gweld efo'r yna. Ac o'i fyny. Deud gymaint o'r pethau wedi digwydd yn ei fywyd o. Pethau o'r rioed wedi rannu fan efo allan. Chi'n gwybod be at gofyn yn ewan. Mewn bythefnos, oedd o'n dod yn rheolad i'r gwasanaethau. Mewn mis, oedd o'n dweud os mae arall yn dod i'r gwasanaethau. A pa gynnwch chi, roi o marid os eich rhoi troedfad yn dweud hynny o chi. Sy'n wedi bod wrth y modd gan hwnnw yn wydogaeth gartre man hymryd. A dyma fi'n meddwl yn ôl. Pam oedd hwn wedi bod mor dwi'n ebus? A mi syrthiodd y giniog. Rhoi prawfan am i oedd hwnna. Isio gwybod, di hwn digon o fo i mi ymddiried yno. I mi rannu beth hadirno fynal. Dew, gyfeillion byd o'r gofni, os di bobl nhw dwi'n ebus i ddechrau. Lle mae rhoi prawfan chi maen nhw. Isio gwybod os gynnwch chi ddigon o ffydd i gynnig rhywbeth. Mae'n hwy angen. Wel, yr her arall yw anwybodaeth rhai o'n amgylch. Cofiw mewn un safle diwydiannol a minna'n gwisgo'r golar fel dwi heddiw yma ar goes. Cyfarfod un dyn ifanc digon difhiant yn deud, os gynnwch chi rhywbeth i wneud efo Duw? Wrth sgwrsio'n hellach, chyfeddol darganfod nad oedd erioed wedi bod mewn unrhyw gapal nag Eglwys. Rioed wedi bod yn agos at awyrgylch addoliad. Ac efallai bod ni sydd yn perthyn gymaint i'r teulu cyfeddol ddim yn sylweddoli hyd yn oed yn y Gymru gyfoes faint o rhai ifanc yn y cymdeithas ni sydd erioed wedi bod yn agos at ni nag erioed wedi derbyn hyfforddiant am y ffydd. Gadewch ni ystyried hynny gyfeillion. Wel, rwan tan fel caplan mae'r chi ddysgu gwisgo'n gywir. Be dwi'n feddwl? Wel, mae nifer o Caplaniaethau'n gofyn am sensitifrwydd i ddysgu beth i wisgo, sut i ymddwyn, a pha iaith neu termau arbenigol i ddefnyddio. Oherwydd mewn gwirionedd mae'r eich ennill ymddiriedau a medru cyfathrebu. Y myd diwydiant, wrth gwrs, rhaid dysgu sut i gerdded o amgylch y gweithle yn ddiogel a gwisgo y dillad anencheidiol.
Dwi'n cofio'n cwmni Kellogg's Wrecsam fel pob cwmni cynhyrchu bwydydd. Rhaid gwisgo dillad oedd yn sicrhau hylendid yn hyd a chwyd dros nhw all, chyfad e. A dwi'n cofio teimlo'n hollol hunan ymwybodol nes wrth gwrs i mi gerdded allan ar lawr y ffatri a gweld bod pob arall yn fath. A pwysigrwydd o uniaethu mwyn cyfathrebu. Ochr yn ochr, dyma chi, wedi cymeryd y cam cyntaf, mae'n bwysig cyd symud gydag eraill, a bod yn barod i gamu ochr yn ochr ym myd eu profiadau. I wneud hyn wrth gwrs yn effeithiol, mae rhaid bod yn barod i dderbyn hyfforddiant am sut i weithredu. Rhaid dysgu iaith y gweithre. Pan eich eis yn y llynnes, rhaid o dysgu'r terma mewn defnydd ar lon yn symud ar y môr, a dysgu popeth sydd yn perthyn i ffordd o fyw y môr, a hynny wrth gwrs mwyn cael eich derbyn fel aelod o'r criw. Dysgais ddisgyblaeth arall yn y llynnes. Wrth dysgu marcho, dwi'n gwybod at chi sydd wedi'n marcho yn y bywyd. Chael ni drio fo, rwbeth chael mynd llywydd o'n un ni. Am una'n person gyda coes gweddol fyr. Mae'n ddrwg gen i, dwi wedi cofio'n sydyn. Be wedi dod y doctor gyntaf wrth hyn y llynnes? Typical Celt. What's money? Half your weight's in your legs. A finna yn sylweddoli bod yna fois tal yn yr un platŵn am i. O, bobl. Ond diolch i'r drefn mae gan yr llynnes draddodiad. Y traddodiad ydy fod rhaid i'r person, os ydych chi yn un o'r swyddogion mwyaf parch felly, mae rhaid i bawb arall syrthio mewn i'ch cam chi. Gisio be? Fel caplan. Fi oedd y swyddog. Gwan ta, mae'r darlun corfforol yna yn gymorth i mi bwysleisio gwirionedd o geisio symud yn feddyliol gyda rhai o'n amgylch. Peidio ceisio neidio ymhaen na syrthio nôl y cyd symud sydd yn bwysig, os ydym ma'n fod yn gymorth i eraill. Mae llawer mewn unrhyw drefn crefyddol yn defnyddio termau ac iaith mewnol. A mae'n ddrwg gen i ddeitha chi, boes os dwi'n gwybod mae'n bwysig i ni. Ond mae term fel pechod yn anffodus. Dwi'n meddwl dim i'r rhai sydd heb brofiad ysbrydol. A mae rhaid i ni sylweddol i weithiau bod hynny iddyn nhw yn fatha gobl digwg. A mae rhaid i ni sylweddoli chi bod mae digon o teulu'r ffydd yn cael ei darffaith weithiau i ddysgu'r diwinyddiaeth yn gywir. Ond fel pob iaith newydd, mae rhaid dysgu gwrando a deall cyd-destun mwyn cyfathrebu'n effeithiol. Wrth weithredu, mae'r gallu gadw cyfrincha gyda llaw yn bwysig. Os da chi eisiau dwysau y ffordd i fod yn ffrind ac yn gynhorau pawb. Wel, rwan ta, gwynidogaeth o bresenoldeb yw bob caplaniaeth, a chai dechrau nid trwy bregethu, ond yn hytrach creu gofod lle mae rhai yn gallu gofyn cwestiynau o'r newydd. Rhaid bwysleisio gwrando, chi'n gwneud yn dda bore yma. Nid oes modd sefydlu perthynas heb y parodwydd i wrando, a dyfnder y gwrando sydd yn bwysig. Yn eiriau'r emyn a gwrando'r cwyn nas cliw y byd. Rhaid symud o'r sgwrs arwynebol i'r gofod lle mae pethau sydd yn wirioneddol boenus ac ofnus yn cael ei chanu. Wrth rando fe sylwyr ar rai geiriau yn cael ei mynegu'n aml, ac mae eisiau annog pobl i ddweud mwy fel bod nhw'n clywed eu hunain yn gliriach. Rydym oll yn gyfarwydd yna a sgwrsio gyda rhai bobl sydd chi brysur yn dweud i ddeud. Rhaid ni geswm nhw'n dau cael cegad i bod nhw'n disgwyl i chi orffan nhw'n gael ei mwy. Dim ond trwy wrando
y daw cyfle i ddwysau ymddirieddaeth a sefydlu perthynas. Lle mae rhai sydd yn bresennol yn teimlo fod y parch yn gynhwysol. Dyma eiriau caplan tîm bel-droed Manchester United. Dwi'n cael poeni, dwi'n mynd bod yn ffafriol un tîm neu'r llall fan hyn. Jyst bod yn ffeithiol, dwi'n gweithio. A dyma beth yn fod dweud. Mae rhaid i Caplaniaid fod yn bobl sensitif. Mae sgiliau gwrando yn drag wrthwyr, mel y mae dirnadaeth ysbrydol. Mae danos diddordeb diffuant yn waith a phrofiad eraill ar ran hanfodol o'r gwaith. A dyna sydd yn arwain at gyfleoedd i gyfathrebu ar lefel effeithiol. Fel hyn mae gwir her Caplaniaeth yn gallu symud o berthynas ffurfiol i sefydlu gwir gyfeillgarwch. Chi'n gwybod wrth fi edrych yn ôl i'n gyfnod cynnar yng Nghyfrifoldeb. Dwi'n sylweddoli pa mor bellinig oedd rhai bobl crefyddol yn Nghymru yn medru bod. Newid byd mynd i mewn i'r llynnes. Mor yn eich gwyneb chi. Isio gwybod pwy ydych chi. Isio gwybod os ydych chi werth adnabod. Weithiau, mae'n beth dach yma. Gwynebu'r her yna. A cofiwch geiriau, wyf wedi'ch galw yn gyfeillion. A dwi felly am bwysleisio cyn terfynu, cwrteisi. Yn ei wneud â phobl fe roedd Iesu wastad yn gofyn y cwestiwn, a wyt ti eisiau cael dy iachau? Caban di sôn yn yma'n bar yma. Thema y llywydd ar hyn o bryd. A mae o mor bwysig tydi, ei bod yn parchu safbwyntiau amrywiol ac yn peidio ceisio pregethu yn rhy bendant. Mae'r ffaith yn bod ni yn bobl o ffydd, wrth gwrs yn amlwg i bobl, a dyna sydd yn hysgogi ni. Ond wrth gwrs i bobl eraill, mae'n ansicrwydd. Ac yn y darn o'r ysgrythyr os sylwch chi am yr Iesu wedi atgyfodiad yn cerdded i'r maes, mae'n disgwyl am wahoddiad gan ei gyd deithwyr. Chi'n cofio? Disgwyl ddyn nhw ei wahodd o'i mewn i'r tŷ. Yn y dyddiau sydd ohoni, dwi'n gwybod fanna chi, ond bydda i'n blino weithio rhai sydd yn galw fi ar y ffôn eisiau gwerthu rhyw bethau mi. Cael cyfeiriad na at y hard sell. Dim diw yr hard sell sgan ni, weis. Diw addwyn. Diw graso. Diw sydd yn fodlon disgwyl. Tynda chi wedi cael eich agor i fyny gan yr ysbryd i'w rando. Cyn terfynu mae rhaid mi sôn, wrth gwrs, yn y byd cyfoes, da ni'n byd ganol sefyllfaoedd aml ffydd. Mae eisiau dysgu sydd wedi gydweithio heb gyfaddawdu mewn ffordd. Ac wrth gwrs, yn y byd sydd ohoni, mae rhaid i ni fod yn barod i gymorth rhai o'n cyfeillion o ambell i ffydd arall i gynnal gwasanaeth mewn ambell i le. Ac os gael ddeitha chi, dwi wedi ffeidio hynny'n hawsach weithiau na trefnu ambell i gyfarfod ecwmenaeth. Pobl ffydd eraill yn gwybod yn iawn pwy ydyn nhw ac yn fodlon cydweithio. Chi fwy o draffath efo Cristnogion weithiau. Dwi'n dweud hynny yn blaen iawn. Rwan ta, y gallu i greu gwasanaethau perthnasol i sefyllfa. Os da chi'n gweithredu fel caplan, mi ddewch ar draws sefyllfa lle maen nhw eisiau chi gynnal gwasanaeth, ond da chi'n sylweddoli fod y cynulleidfach blaen chi, efalla, ddim yn bobl sydd wedi arfer efo gwasanaethau traddodiadol. Dwi'n cofio sefyllfa pan farwodd un o weithwyr ifanc cwmni Kellogg's. A rhogia eisiau cynnal gwasanaeth o goffadwriaeth iddo fo. A rhaid teg ddyn nhw'n fodlon dod i'n hapal i ar y bryd, sef tapan ac wrth y llen. Ac ddim yn, a dyma fi, sylweddol i pobl bach i heini, mae'n gwybod dim byd am ei mynna traddodiadol. Dyma fi'n pendroni beth i'n neud. A be nes i wrth gwrs oedd gofyn pa gerddoriaeth oedd yr ymada wedi arfer ddefnyddio. A dyna be wnaethon ni chwarae cerddoriaeth oedd o'n hoff ohono fo. Ac gwrando yn astudd
ar y lyrics. Ach o be, diolch i Eglwys. Ges i gyfle i sefydlu, neu gas cadarnhaol ar yr hyn oedd y lyrics yn yna rhaid ni i ddeall. Wel, gyfeillion gai bwysision ola am ynedd. Da chi wedi bod am ynedd gair bore yma? Sylweddolwch chyfedd am ynedd diw. Cofiwn pwy sy'n bia'r gwaith. Yn union fel y gwerthwr sydd yn mynd i gwblhau y gwerthiant, mae yna dentasiwn i bob un o'n ei weithio, wthio'n dyhead am unigolyn ddod i ffydd, a hynny am bod o'n mynd i wneud i ni ddim yn well. Gwachwch chi hynny. Chi'n gwybod os wedi blino rhywbeth, fydda hen gofid os bydd yna. Ydy gwrando ar rai Cristnogion annwyl iawn, yn gweddio ac yn deud wrth yr eglwys beth i wneud. Callwch, meid fel gan. Callwch. Fel mae'r Apostol Paul yn cyfeirio ni, mae yna broses. Un yn hau, arall yn dyfrhau, un arall yn gweld y ffwydd. Yn wylau, mae rhaid derbyn mae gwaith yr ysbryd yw. A credwn fod yr ysbryd, mewn ffordd cuddiedig i ni, yn gweithio ar baratoi calon ac ysbryd y chair ydyn yn ymwneud â nhw. Wel, gyfeillion, gawn ni atgoffa chi cyn cloi am y ddarlun cyflym. Y ffordd o weithredu, cymryd y cam cyntaf, wrth rannu'r un gofod, dysgu gwrando yn astyd, danos gwrteisi gan ddisgwyl am y gwahoddiad i rannu'n hellach, a cofio bob amser mae'r arglwydd sydd yn galw y rhai sydd yn dod ato o'r newydd. A mae'r rhaid ceisio adlewyrchu ei amynedd ef wrth ymdrin ag eraill. Gan obeithio fod cynnwys o ddarlith bore yma yn dderbyniol i chi. Gai hefyd obeithio y bydd yna rhai mewn gweinidogaethau traddodiadol a rhai mewn gweinidogaethau arbrofol yn sylweddoli fod yna gyfle iddyn nhw fanteisio ar ymestyn i gwaith dim ond iddynt ymgysylltu hefo ambell i gaplaniaeth. Yn y byd sydd ohoni caplaniaeth gyfeillion sydd yn codi'r pontydd gyda'r ymdeithas o'n hamgylch ac feddwl am fel cyfundeb a phob enwad ei integreiddio yn rhan o'n holl weinidogaeth a'n cenhadaeth. Dwi am wrffan gyda rhai o eiriau honedig y Sant Martin o Tours. Mae chi wych de. Arglwydd, os ydy dy bobl fan hyn, ni dwy fan wrthod y gwaith. Dewyllus di a wneler. Gan adael y geiriau yn eich blaen chi gyfeillion, ca diolch i chi am y gwrandawiad, gan obeithio bod chi gyd erbyn hyn yn hollol archoededig fod caplaniaeth yn hanfodol i fywyd Eglwys.